Bono akandosire. Nagotara ase okoira egari eyio echeire, ninyore kende. Ninche. Aye baba, oyore, Mbuya naki kwaba omogeni igaa bosio bwane? Mbuya ande. Kwabeire omogeni sana? Ng'aki ore? Mbuya ande. Eh. Chaye nabo onye gotora iga ang'e ase okogochia gose ninyore sukari. Oo, ng'aki bono bakoroka aye rende bono ntamanye. Inche, yaani okwo nogoteba tomaeti igwanya kondora? Yaya inche kwanya kondora inche? Ah, minto yane nokora. Ehe, na tata inche menyete ekenyoro ande agaiye buna esuguma. Ah, buna ogokora. Eh, bonoooo ng'aki bakoroka aye? Inche? Eh. Inche bakondoka Nyakerari. Nyakerari okoroka? Eh. Namaene nabo oraretie echaha. Bono rende, Eh. aye bono Nyakerari ng'o omanyete nabo okorokwa Nyakerari, Nyakerari na abange, naende Nyakerari orori oyo baba. Buna gwaseka buya iga baba. Nyakerari ongorokwa ande nindiete ki naende gwataka. Bono nong'o omenyete? Ogoro iga abwo bono noo nsogete. Osogete aye? Oyo nomogaka oo ogotere echae, ingotere echae? Tagotiga aye Oyo oyio ndatige gotora, Eh. ndati yaani omo ndi gwa gwakorire nonya na omwaka. Aye omotienyi okore. Okore omotienyi okore igo oake echae, Eh. buna okororekana iga nobwenerete ogo ogochia bono maambia obokendu obore oime emete ime. Inki rende tokoria? Inki mokoria yaani omosacha oyio okoretete igo nogontebia ng'a omobuko oye tobwati besa aragore egento okoria. Ase tokonyora na kogasira taiyo, Yaya baba ekiagera tonyora nonya engaki eye ya korona kere, igaa goika omosacha bwerwe obeke egoti kando okore egasi. Eh. Eh baba nonya inche ngorigia na omosubati, ninyore omonto ase nagwo na inche ntware omonto omanyete nonya ekinde buya iga, egento nkere kendemete ekemo. Timbwati monto inche bweka inde. Onye nintagete omonto iga ndoche ng'a naende seino omokare abanto ba hardworking mono. Eh. Monto tata baborete bobe ase konyora omonto bwokomenya na egasi, okonyora omonto ogogotebia ng'a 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 inche ntagete makorana bono makorana eye nsinya ng'aki, inki eke togokora nararigie omorangemi, nao bwarenge lakini rende baba, nonya naye mbuya okororekana, tindochi ng'a eh. Eh gaki baba, lakini egasi eye ogokora, eye baba tingwara okware gwancha, ong'e nainche echance, orore ng'a nki bono orachi gokora gaki tari ogoa tari bobe. Baba omanyete, ebinto nogotema chinsemo chionsi, nonye inche buna inde iga, nabo eranyarekane ng'a nabo oyio are gogoikia ng'a. Na inche nkonyorera korwa iga agwo egere togendererie obogima. Ndiri gokorwa igo lakini baba, ekeene inche nakorora yaani amanyinga ane ang'aka, mpaka natware indabe soft deposit. Tari orengereria baba, ekeene inche nagwanchire, naende tintageti gokong'aina ng'a tindagwancha, ningwanchete. Nabo isaine to- tobwaterane inche naye. Nakoire chingaki aye, rengereria egento eki sana, ekere tomanye kororana naki. Nabo ndoche ng'a egento eki nabo togocha gokora, egere amang'ana agenderere buya. Eh. Kai monyenye, ndoche kwaretire ebinto aa tokoria. Eh. Naye tata okorosia riko ogotoma omosubati orache obeke inche okobosime bwana. Eh? Egasi akabwate bono ase egasi eye ase noo mwaenga amwesi, kango bono okwamotebia ng'a tiga baba anya gochora chora iga, egere inche eminyoka arosie amache amorero aye rende tobeke monwe. Na omokungu ogotiga rimima aye kwagenda gotara katara. Eh. Agwo mbuya, nare gotigeria ebinto ebi biane iga, na inche narora ng'a rende tiga mobwate siga, egere abeke monwe. Yaya, konya nasibire mwanyanchama moino aria nasibire ekerasi kiane, ekindi bobe nasiba nainche na amache aino narure gosiba. Nasibire bwana. Bono rende, nabo egasi eyio ere iga ng'a ng'ororo egasi nere torochi buna inche director ya Jane aria, nabo ng'enderete kogenda ntagete kogenda ndore ng'a chisimiti nchiachete yesterday, egere torore egasi eyio gose ngokora tore, iga minyoke iga, ndore na naki ebinto bigokorwa. Yaya abwo tindi konya gosiba. Eh. Eh, sawa sawa aye bwana na omonto omuya. Eh, tiga aye Aye bono, aye okonywera ekerasi eke, omanyete aye tobwenerete na konywa ebinto ebi. Iga nakobuchera, tomaye kogoseria amange. Esani aya agwo, nabo narware, amache a tata nataichore, amache aya akete. Ekeene baba, Ng'aki Yeso. Yaani ng'o gotiga ebiasara ebi bionsi pi gwakobwata amani ng'a kwang'ire gokora ebiasara ebi. Oyo ning'o? Biasara ki? Obo noborimo bwate. Goikera amache abande Tiga naro tiga naro akoboria. Oyo ning'o more nere? Oyo ning'o? Eh. Bono bono okombori ng'a oyo ning'o tomorochi ng'a nomonto? Ng'aki yaani tomaeti ng'a ntore naye nyomba tomenyete naye. Tomenyete naye ase gwa- Roche ebisagane bianywa. Ekwaimoka oga gaki tari bobe. Aye, Aye baba inche tiga naro akoboria. tiga tiga inokorwana, tiga korwana, tiga korwana. Koratiga, koratiga, egwantebi buya iga ng'aki, timbaisa kogoakera simi pi. Ekwaimoka okagenda ase ino ngachia goakera bamura bamino esimi bakanga. Oyio arenge girlfriend yane. Bono amang'ana aya akoeresa ng'a mokane, oyio aratigane gaki amang'ana aya abwate. Tiga tiga aye gaki baba, egento kero king'anchete, egento kero king'anchete, amasikani, egento kero king'anchete, tiga komorama egesagane, oyo nomonto omonene. Ng'ake bono orore nari kende nanye gokosa omosacha ogo omobori nana ki iga akonywa ogocha gotara na omosacha oria ongakenda bibiasara gonkonya Aye baba yane. Kwanza sahi nkwana ng'anye ebirogo Koraiga, biri bionsi pi koraiga, nabogoretie eroni tokoraiga, nkagora nyomba tokoraiga. yaani sahi nari kwarora ng'a inche tari oyo maana Aye baba, eh aye baba. abakobeka chirongi na gotagete Koraiga, koraiga. abakobeka inche mwatoka inche mwatoka kwasanga esang'ana ekiti Yaya, aya baba yane. Totageti naki naki otari gotaka. Aye nomonto ng'anchete baba. Aye nomonto ng'anchete. Gaki tari twaegana gaki. Enamonyora kabwate amache. Gaki baba namonyorire kabwate amache narora ng'a tiga mokonye amache iga. Narora gaki tiga mokonye amache iga. Egefunguo gaki noo kere igoro iga aria. Genda na moka abande gochia aria. Aye, aye. Aye. Eh, karua mbwatoke naye ngaki ngori Aye nomonto ng'anchete. ng'anchete. Eh, eh, karua Yaani ng'anchete baba nana- yane noche buna nde ng'anchete naiga. nana ki nande Noche buna nde kogamba naiga. karua. Ninyigwete buya yaani Karua enkoro rende yane. naigure ng'anchete Eh, karua. baba. Naende kora iga baba. Ah, ere esimiana gokora ige. Kora iga baba. Aye nomonto ng'anchete. Mbwatoka iga Rende ndakora ebiasara ng'abere- biao ng'abere nere. ase rigoso Kora ebiasara biao Ng'abe- nere. ng'abere aye Karua rigoso. rende naigure ase rigoso erio riabere. Lakini togosa kweba ombwati naende okore kende gionsi. Esikere gwansinyire naende kwang'isanire, eh? Inde tokora Gaki bosio baba kwane. yane gaki. Nang'ana nkaranse Ororo gari buya omosacha oye ngore. nere ache togambe nere. Kwanza tiga tochenchani gose naki oroche. Yaya inche Okogera monto gaki nagoisanire nere oisanekire na omosacha oye bono inche naisaneka na omosacha oye, naisanekwe na oyio. Yaya baba gaki aye nomonto Ombwati ng'anchete. tafadhali. Gaki aye nomonto ng'anchete baba. Bono gaki baba orabe aiga buna inche nabeire rende nakwanera na amagoso, nabeire iga baba yane aye nomonto ng'anchete, naende nabo torabe. Gaki gaki, omogima ki obo lakini nache komenya tari bobe. Obogima obo bono nabo nache komenya gaki tari bobe, obogima ki obo bono.